ʻOku ou fakatulou atu. Kae ʻatā ki he motuʻa ni ke fakahoko ʻa e fatongia kuo tuku moʻoku ʻi he ouau mamafa ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he kau tuʻukimuʻa ʻi he malaʻe mūsika mo e palasa. ʻOku tuʻa e sino, ka ʻoku ʻeiki e fekau. Naʻe ʻekea ko hai e moa kehe ʻoku ua ʻi pango. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he kau Kolisi Tuʻa. Koeʻuhi ko e fatongia kuo ʻomai mei he motuʻa ni ke fakahoko ʻa e ko eni, ka mo e kuohili. ʻOku ou fakamālō, ʻoku ou lāngilangiʻia ke u hanga ʻo toʻo e fatongia ko eni, neongo ko e kolisi mui pē au. Ko hoku fatongia ke u hanga ʻo fakahoko ʻa e tukuʻau ʻo e ifi palasa ʻi Tonga. Ka ke fakahoko ha puipuituʻa ʻo e moʻungaʻi tangata ʻo Tonga ʻoku makatuʻunga ai ʻa e fakatahaʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Fakatatau ki ha tō folofola ʻo e Laʻā kuo Ungafonua, Taufaʻāhau Tupou Fā. Ko e fuofua ongona ʻo e leʻo ʻo e meʻa ifi palasa he puleʻanga ʻo Tonga, ko hono fakahāʻele ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo Pilinisi Tēvita ʻUnga he taʻu 1880 ʻi ʻUiha Haʻapai. Ko e ifi palasa eni ʻa e Malini Siamane, naʻa nau hanga ʻo fakahāʻele mai ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻo fakahāʻele ki Tonga ka mei Nuʻusila ni ʻi he manuao ko e Nautilus. Pehē ʻe he hisitōlia, naʻe meʻa heni ʻa Pilinisi Tēvita ʻUnga, ʻa e ʻalo ʻo Pilinisi Tēvita ʻUnga, ko Pilinisi Uelingatoni Ngū. Pea he taimi naʻa ne ongona ai pea fanongo he leʻo ʻo e meʻa ifi palasa, naʻa ne manako ai pē ʻi he ifi. Taimi naʻa ne meʻa ai ki Tonga, ki Nukuʻalofa, pea naʻa ne meaʻi ai ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ifi palasa ʻa e Siasi Katolika ʻi Maʻufanga. Ko ia naʻa ne meʻa ki he ʻapi Katolika, ki he pātele tauhi palokia, ko e pātele Falanisē ko ʻOlieli, pe ko ʻOleli ʻa hono hingoa, ʻo kole naʻa lava ke ne akoʻi ia ke ne maʻimoa ifi. Ko e meʻa ifi ʻe 15 ʻi he ʻapiako Katolika. Pea ne malava ʻe Pātele ʻOlieli ke ne hanga ʻo akoʻi ʻa Pilinisi Uelingatoni Ngū ke ne ifi ʻi he ngaahi meʻa ifi ʻo e ngaahi faʻahi kotoa. ʻI he taimi naʻe hanga ʻe Tupou ʻUluaki ʻo fokotuʻu e Kolisi Puleʻanga ʻi Nukuʻalofa ʻi he 1882, naʻe hū ai e tama pilinisi ni ʻo maʻimoa ako ʻi he Kolisi Puleʻanga. Naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene maʻimoa ako, ka naʻa ne toe maʻimoa ifi, ka ne maʻimoa fakahoko ʻa e fatongia ko e faiifi ʻo e Kolisi Puleʻanga. 1884, naʻe malava ai e ʻuluaki kau ifi palasa ʻa e kolisi ʻo fakahoko fatongia. Ka ko e fuofua faiifi ʻo e Kolisi Puleʻanga ʻa eni ʻoku ʻiloa ko e Kolisi Tonga, ko Pilinisi Uelingatoni Ngū. ʻI he taimi naʻe pekia ai e tama pilinisi he 1885, naʻe ʻikai ke maʻu lelei ʻa kinautolu naʻe hoko atu. Ko e mahino naʻe aʻu mai ʻa e tukuʻau ʻo fakahoko fatongia ʻo hoko atu ʻa e fatongia ʻe Siosiua ʻAlo Veikune Tonga. Ko Siosiua ʻAlo Veikune Tonga, ko e ʻeiki ia ʻa Lātūʻila Tonga. ʻA ia naʻe fai ifi ʻi he Kolisi Tonga mei he taʻu 1960 ki he taʻu 1990 tupu. ʻI hono hokosi mai ʻe ʻAlo e fatongia, naʻa ne hanga ʻo teuteuʻi ai ʻa e toko ua. Tokotaha ko Siosaia ʻAleamotuʻa, pea ko e tokotaha ko Sione Tuʻifua. Pea ne kau he toʻu ifi ko eni e kau tangata matuʻotuʻa ange ʻi he ongo tangata ni. Hangē ko Sione Mataitini, naʻe tuʻu he toka. Maile Toni Tonga, Leo ʻIlongahia, Viliami Takapautolo, mo e niʻihi tokolahi. Naʻe hoko atu leva ʻa Sione Tuʻifua ko e tokoni fai ifi kia ʻAlo ʻoku ne kei taʻu 10 tupu siʻi pē. Ka naʻe meʻa atu ʻa Siosaia ʻAleamotuʻa ʻo ne fokotuʻu ʻa e ʻuluaki ifi ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi Toloa. Ko e kamataʻanga ia ʻe fai ʻe he tangataʻeiki ni, ʻe Sione Tuʻifua, ʻa e fatongia. Pea ne hokohoko atu e fatongia ko eni ʻo aʻu ki he puleʻanga. Pea ne poaki mālōlō maʻu vāhenga, mālōlō pea mei he puleʻanga ʻi he taʻu 1960. Ko e ifi palasa foki ʻa e Kolisi Tonga, naʻa ne fai e ngaahi ouau fakapuleʻanga ʻi he ngaahi taʻu kimuʻa ʻi he taʻu 1951. Taʻu 1951, taimi ia naʻe fokotuʻu ai ʻa e ʻuluaki ifi ʻa e kau kolisi. Pea ko Sione Tuʻifua, naʻa ne hanga ʻo fili ʻa e ʻuluaki fai ifi ʻa e Potungāue, ʻa ia ko ʻAlipate Mafileʻo. Pea meia ʻAlipate Mafileʻo kia Tēvita ʻIlavalu ʻo hokohoko atu. Hili ʻene poaki mālōlō, naʻe hoko atu e fakahoko fatongia ʻa Sione Tuʻifua ʻo fokotuʻu ʻa e ifi ʻa Kāmeli Vavaʻu. ʻIkai ke ngata ai, ka naʻe kei hokohoko atu pē ʻi hono fakahoko ʻa e ifi ko ia ʻa e kolisi tutuku ʻo e Kolisi Tonga, kau ai pea mo e ngaahi feinga paʻanga maʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa e falemahaki Vaiola, ʻi heʻene kei tuʻu ko ia ʻi Nukuʻalofa, naʻe ʻiloa ko Vaiola Motuʻa. Taʻu 1964, taimi eni naʻe ʻomai ai ʻa e meʻa ifi ʻa e Kolisi ko Piula. Ne ʻomi ʻe Sione Tuʻifua ʻa e kau ifi mei he Kolisi Tonga ʻo hopoki ʻa e ngaahi meʻa ifi ʻa e Kolisi ko Piula. Taʻu tatau, naʻa ne hanga ʻo toe fokotuʻu ai pea mo e ifi ʻa e Kolisi Tailulu. ʻI he vahaʻa taimi ʻo ʻene retirement, naʻe kei ui pē ʻe he puleʻanga ʻa Sione Tuʻifua ke ne hoko ko e faleʻi ki he ifi maʻa e moa ʻa ʻEne ʻAfio, e ifi kau kolisi. ʻO kau ai e ngaahi ouau fakapuleʻanga, pea pehē ki he ouau ʻi he taimi naʻe hala ai ʻa Kuini Sālote Tupou Tolu. Ko e tangataʻeiki naʻe mohu ʻi he talēniti. Ko e foaki fakalaumālie naʻa ne maʻu naʻe fuʻu māʻolunga. He naʻa ne malava pē ke ne hanga ʻo hiki hake ha foʻi ongo pē, pe ko ha foʻi fasi, hili haʻane fanongo ki hono hiva, pe ko hano tā ʻi ha tā meʻalea, pe ko hano ifi. Ko e tuʻunga māʻolunga ia, talēniti ia ʻa e tangataʻeiki ko eni. ʻI hono fuofua huufi ʻo e meʻa ifi ʻa e Kolisi Piula he taʻu 1964, ko e niʻihi naʻe hanga ʻe Sione Tuʻifua ʻo ʻomai mei he Kolisi Tonga, naʻe kau ai ʻa Taniela Manu, pea ko hono foha ia ʻoku ne meʻa atu mai. Naʻe kau ai ʻa Tonga Moa, ko hono foha ia ʻoku kimuʻa. Naʻe kau ai ʻa Tupou Tāufa, ʻa Seau, ʻa Lepa. Pea ko kinautolu ia naʻa nau ō mai ʻo hopoki e ngaahi meʻaifi. Pea naʻe toe foki mai pē ʻa Tuʻifua ʻi he taʻu 1965, pea mo e toko nima, ke nau tokoni ʻi hono ako ʻa e fānau ako ʻo e Kolisi ko Piula, ke nau ngāueʻaki ʻa e meʻaifi. Ko e kau paionia ʻi he taʻu 1965, naʻe kau ʻi he ifi ko ia fuofua ifi ʻa e kolisi, ko e niʻihi, naʻe kau ki ai ʻa Feleti ʻAho, Taani Tuʻipulotu, Semisi ʻAhoʻatu, Lousi Afi, Kulī ʻAhomeʻe, Fīnau Fulivai, Sione Fīnau, Siua Tāmeifuna, Hea Masi, Tūfui Sātui, Sione Kamaloni. Pea kau ki ai e kau paionia ʻoku tau kau fakataha ʻi he reunion ʻo e 2011. ʻA Sione Kilipati Lea, ʻa Sese Tuitupoukutu, pea mo e tangata lea ʻo e ʻaho, ʻElikena Fielilo. Naʻe fai hono namoaʻi ʻe Sione Tuʻifua e māʻimoa ifi palasa ʻi Piula ʻi ha kiʻi taimi nounou. Pea ne aʻu ai ki ha tuʻunga kuo ne pehē kuo feʻunga ʻa e ifi palasa ʻa e Kolisi ko Piula ke nau kau he fakatētē pea mo e ngaahi māʻimoa tatau ʻa e Puleʻanga Tonga. Ko ʻene hū ai e ifi ʻa e Kolisi ko Piula ʻo kau ʻi he sivi ifi, fuofua sivi ifi ʻo e hilifaki kalauni ʻi he taʻu 1967. Taimi ko eni kuo ʻosi hū ki he ifi ʻa ʻOsitini Hale, ʻInoke Afi, Tesimale Lātū, pea mo e niʻihi ʻo e kau tangata ʻoku nau kei laumālie ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ne hoko e ifi palasa ʻa e Kolisi ko Piula, ʻa ē naʻe teuʻi ʻe Sione Tuʻifua, ko e tuʻukimuʻa ʻo ne ikunaʻi ai e taha, ʻo ne ikunaʻi ai ʻa e feʻauhi ko eni. Fakamolemole naʻa ku ʻosi tuʻunga. Ka kuo tohi he hisitōlia ʻa e makamaile ko eni kuo fokotuʻu ʻe Sione Tuʻifua. Ne ʻave ʻe Sione Tuʻifua e māʻimoa ni ʻo makehe ia mei ha toe ifi palasa ʻi Tonga. Pea neongo pē naʻa ne kamata ʻi he Kolisi Puleʻanga, ka naʻa ne ngāueʻaki ʻa e toenga ʻo ʻene moʻui, tapu pea mo ia, ke ngāue feilaulau maʻa e Kolisi ko Piula. Naʻe makehe pē hono teuʻi ʻe Sione Tuʻifua ʻene kau naite ʻi he ifi palasa. Pea ko hono fua eni, ʻa eni ʻoku tau ngata ai he ʻaho ni. Naʻa ne folau pea mo e kau ifi ʻa e Kolisi ko Piula ʻi he ngaahi fonua kehekehe ʻi muli, neongo ʻene toulekeleka. Kau ai e ngaahi motu he Pasifiki, pea aʻu ki Nuʻusila. Ko e talanoa fungani pea mo e talanoa mālie ʻo e ʻaho fakaʻosi ʻo e moʻui ʻa e tangata ni. Fakamolemole naʻa ku langaʻi mamahi. Naʻa ne hanga ʻo teuʻi ʻa e faifi ʻo e Kolisi ko Piula, ʻa Lousi Afi, ki he kotoa ʻo ʻene ngaahi fakapulipuli ʻi he ifi palasa. Naʻa ne ui ʻa Lousi ki hono loki, pea naʻa ne ngāueʻaki e faliki ʻo hono loki ko ʻene palaki ko ē. Pea naʻa ne hanga ʻo ʻoange kotoa ʻa e ngaahi fakapulipuli ʻo e founga pea mo hono ngāueʻaki ʻo e ifi palasa, pea mo hono hiki ʻo e ngaahi tuʻunga fasi, pea mo hono hiki ʻo e ngaahi fasi. ʻO ne fakahinohino ia ʻi he faliki ʻo hono loki mohe. Pea naʻa ne tala ai pē pea mo e tuʻutuʻuni kia Lousi Afi ʻo kapau ʻe hoko hano ʻaho. He koeʻuhi naʻa ne ui pē pea ne lau pē ʻa Lousi Afi ko hono foha. ʻOsi ʻa ʻene hanga ʻo ʻoange e ngaahi fakapulipuli kotoa pē, naʻe foki ʻa Lousi ʻi heʻene motopaiki ki ʻuta ʻi Vainī. ʻI he taimi naʻa ne aʻu atu ai ki honau ʻapi nofoʻanga, ʻoatu e tala fakamamahi, kuo hiki ʻa Sione Tuʻifua. Ko e kotoa e ngaahi ngāue ʻa Sione Tuʻifua, ʻoku fakamāʻopoʻopo kotoa pē, ʻo fakamatalaʻi pē ʻaki ʻa e ngāue naʻa ne hanga ʻo fakahoko, ʻa ʻene tui atu ki he lelei taha, ʻa ʻene vīsone naʻa ne hanga ʻo ʻoange maʻa e māʻimoa ifi palasa, ʻa ʻene ngāue ʻo ʻikai ke ne ʻekea ha totongi ʻe taha. Neongo kuo mamaʻo atu ʻa e sino tapu pea mo ia, sino mahuʻinga ni, ʻa e sino ʻo Sione Tuifua, ka ko e fakamāʻopoʻopo ʻene ngāue pea mo ʻene tō ola moʻui, te u fakamatalaʻi pē ia ʻi he hingoa pē taha. ʻA ia ko ʻene hanga lelei mai ʻa e Kalofiama ʻi Palasa. Ko e hingoa ko eni, ko Lousiafu. ʻOku ou kole fakamolemole, ʻo hangē ko e lave ʻanenai, ko hai ʻa e moa kehe ʻoku ʻuʻua ʻi he pangai ni. Ko hoku fehokotakiʻanga pea mo Sione Tuifua ʻoku fakahoko ʻi he hingoa ko eni, ko Lousiafu. Ko e fakahokotakiʻanga ia ʻo kimautolu naʻe ʻikai ke mau ifi ʻa Sione Tuifua ʻi he tokotaha ʻo hono ngaahi foha naʻa ne hanga teuʻi. ʻOku fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko ha moʻungaʻi tangata pehē, kuo ne hanga fai e fatongia ko eni. ʻO ʻikai ke ngata pē ʻi he Kolisi Piula, ka ki Tonga kotoa. 2009, ʻi he fuofua reunion ʻi hono fakamanatua ʻa e hingoa ko eni, naʻe feilaulau ai e fāmili ʻo Sione Tuifua ke nau foaki e scholarship ki he tuʻukimuʻa taha ʻi he lēsoni mūsika. 2009, naʻe ʻoange e scholarship ko ia, ko e ipu ko eni ʻoku tuku ʻi muʻa ni, maʻa e tokotaha ko eni ko Nigel Pahu. Ko e scholarship hono ua ʻa Sione Tuifua, taʻu 2010, naʻe foaki ia kia ʻIsileli Pulotu. Scholarship hono tolu, naʻe foaki ʻi he 2011, naʻe foaki ia kia Kaluseti Manako. Ka neongo kuo ne mamaʻo atu, ka ko e Kalofiama kuo ne hanga ʻo ʻomai ai ʻa e ifi Palasa, ʻoku kei moʻui pē, pea kei moʻui pē ʻo tuputupuʻa leva malanga kau. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu ʻoku fai atu mei muʻa ni. Ka tapu mo ʻoku ke ʻoatu ʻa e polokalama, meʻa ʻoku ke toki polokalama, fika 11, ʻa ia ko e fakamanatua ʻa e kau pekia, ʻi he Maʻu mo e Palasa, tau ka meʻa Sione Tuifua. Ko e kau mēmipa pē eni kuo maʻu fakatatau ki he fānau ifi Kolisi ko Piula, talu ʻa e Maʻu ʻi muʻa ni mei he taʻu 1964 ki he ʻaho ni. Fika ʻuluaki, Sione Tuifua, Fasi-mo-e-Afi Tongatapu. ʻInokeafu Vaini Tongatapu, tehina ʻo e Faifi lolotonga. Austin Hale, tehina ʻo e Faifi ʻo Nuʻusila. Ko hono tokoua pē ʻe taha ko Marvin Hale, ʻoku na pekia. Hoko ki ai ko Topiasi Hansen, pea mei Nuʻusila. Hili ʻa e 2009, ʻa e reunion ʻuluaki ʻo Sione Tuifua, vahaʻa reunion ki he reunion ʻo e taʻu ni, ne tō tau ai ʻa Lōpeti Vave ʻo Ngeleʻia Tongatapu. Ko kinautolu ia kuo pekia, ka mei he fānau ifi ʻa Sione Tuifua, mo e Maʻu mo e Ifi ʻa e Kolisi ko Piula. Kole heni ki he kau ifi, ke na mai ʻa foʻi fasi fakapālangi ʻoku ui ko e Abide With Me, ʻe faʻu eni ʻe he faifi lolotonga Losiafu. Saame 23, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he ʻEiki: Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u sio. ʻOku ne fai koto au ʻi he ngaahi kaka laumonga, ʻoku ne taki au ʻi he ngaahi vai fakalonga. ʻOku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ai, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo te u ʻalu pē ʻi he kelea ʻo e maluʻanga ʻo e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko ho tō mo e ʻakau, ʻoku na fakafeʻiloaki au. ʻOku ke teuteu mai ha tēpile ʻi hoku ʻao, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei heni. ʻOku ke palio hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuʻinga ʻa e puipui. Tā ʻe tō pili mai ʻa e lelei